Guys, akho nto ilihlazo njengokuthanda umuntu ongakufuniyo, like umuntu ongenaxesha lakho. Hayibo. So story time. Khona lo mfana ndandijola naye, yabo. Phofu before njole naye ndambuza uba ushona, like usho. And like umfana wathi ba usho like uyandithanda naye. Ufuna sibeke relationship. Okay, mandimbrifa lo mfana. Lo mfana bengugqirha. Yeah, ugqirha I believe bangabantu abanemali xesheni, but benganiki imali, shame benganiki. If ndiyobona yena benesikhwela imali yam, of which I didn't mind because ndiyamthanda. Ndiyamthanda. So like beningumntu osikhwela imali yam ndingafane ndimcela imali, because if ndimcela imali uzandixelela uba yokha kokwabo what ne. And mna bengayiboni ngxaki apho. Don't judge me, do not, yabo. Bengayiboni ngxaki apho. Umntana xa esokha kokwabo no right loyo ne, kada xesha lokunikeza amankazana imali. Cool. So this one time that's Khwelela is always there kokwabo, there kwakhe. Okay, not kwakhe, endlini wayirent, yabo. There phaya, and ukuya phaya it was like 300 and something. Ndanisuke eSlondon siya kwilali, like lali ndiyoba umuntu wam, yabo. Bear in mind then ndoda ayindifonele oko, like not every day, maybe like uyafona every after 3 days. Issues yakhe uthi bana wasigugqirha yena ne. So kwisibhedlela sebenza kuyo khona i-shortage yabugqirha, so sebenza like overtime lokhu ediniwe kanaxesha lokufona. Cool, ndiyam-understanda ngumuntu wam, ndiyamthanda. That's the thing. Ndiyamthanda. Okay, so ndamnye endlini yakhe this weekend. Like xa ndifika phaya ndifike ndibane neetshomi zakhe ngabantu aba-actor. I'll say like bayandithanda, mandingathi baya-actor ngathi bayandithanda, because like I felt like bayandithanda, because yeah. So like xa ndifika phaya ndifika ahambe ndithatha estophini ndibane neetshomi zakhe. So right, like siya endaweni yokusela sisele kube mnandi. Then mna nomuntu wam sibuyile endlini sharp. Xa sibuyile endlini sisuke silale, and then the following day ifike kuhamba uphangela sharp, uphangela. And then mna ndivuke phaa ngabo 12, like ndiqomba okay man clean up endlini. Kuyacaca mos like yazidliwe mfana ndiqomba okay man ndiqoqe. Then problem uba xa ndizochitha umgqomo, xa ndichitha umgqomo like I'm like hayibo, khona ii-condoms ezisetyenzisiweyo apha ziyi-2, like seyenziwe and like zine like something ngaphakathi. Xa babuya ndiqala moslo ndiyeke umgqomo ndingawuchithi, ndihlale like ndihambe ndiyothenga utywala ndisele. Be-right wethu ndingamind, because kudala ndenza like kudala ndenza izinto ezifana ndingamind. Okay, cool. Afike late around 7. Ndimxelele uba ndifumane ntoni emgqomeni wakhe. Athi no, ibrother yakhe like ibiboleke indlu yakhe nebegodukile for the weekend, what. Like okay, cool. But like ndabe ndiyazi mna apha engqondweni ambani no nguye lo mfana, like zizinto zakhe ezi. Into endidikayo uba like akhange abe nalo nexesha loba akline ke ngoendlini yakhe. Ndazi uba ndisuke kude kangakanani and like bendazi uba ndizofika. It's not like ndifike ngesurprise, ngeklinile ke like asuse izinto ezimdaka xa benirespect, yabo. I was like I'm done with you, yabo. Okay, cool. Nyani ekuseni ndithi uba ndifuna ukubuyela eSlondon. Athi akho ngxaki andinikeze i-600. Bear in mind uba ndikhwele nge-3, so ndizophinda nge-3. So like ndibuyisela imali yam le bendikhwele ngayo, akho mali extra, akho mali ndizoyitya endleleni, nothing. Like okay, as long as ndizofika eSlondon like it's fine. Xa ndifika eSlondon nyani ndimlahle, and then like ndimlahle but imessage egcweleyo uba ndiyakulahle because of A, B and C, yabo. And then yena athi ba oh okay, if into eyifunayo leyo. And I'm like okay, sharp, yabo. That he had shame response yakhe, and then that move on from Lont. And then after like 3 months sizodibana like somewhere, and then athi ba wenza mistake ngokundilahla, and uyazisola life yakhe like it's not the same anymore.
bethetha wethu kuba nabantu xa beqhatha abantu abethetha wethu. And then ndasuka kwitshomi zam ndimka ndohlala naye yabo, ebendibalisela futhi bawuthenga imoto entsha ntontoni yabo. So ugqibile futhi nokwakha ngoku uzoba nayo imali yam, like imali yam uzandinika because I deserve it. Awathiwa bethetha mani kamnalo mfana ndiqonda hayibo ndiyambhiliva futhi ndihambe naye and I think ndahlala naye weekend yonke. Then ke abuyele phaa sebenza khona emsebenzini wakhe, ngandihlala East wabikho ngxaki. And then futhi after 2 weeks siplane enye meet up. Like this time like bendifonele like every day ngoku, endifona every day anditshekhe nje nasemini uba hayibo right utye ntoni yabo ezo zinto. So this time andifakele imali nje kwangoLwesine, andifakele imali kwangoLwesine to spend weekend ephaya, and yapeya Sunday. So Monday before ndihambe bethe like size shopping, like okay hayibo izinto zihamba kakuhle ngoku. Okay nyani ke afika Friday ndikhwele ndiye kuye. Xa ndifika phaya kube mnandi mani weekend yonke, like kube mnandi weekend yonke. Siyaphuma kumnandi nje kumnandi. Then ngoku kuzothi Sunday le mini kupeya ngayo, like apeya ngayo, man ayikhali yomfana three left, like iyakhala nje khala ignorable. Ndithi mna kuyasifundekela le phone ibambe yabo, hayi agoloze ndithi bamba phone yakho mfondini andizukwenza ntoni yabo, ayibambe nyani le phone. Xa ndizama ukumamela apha lo mntu uyashouta, like uyashoutisa yabo. Okay ngiqomba mandimlinde agqibele call ndimbuze kakuhle uba kwenzeka ntoni yabo nyani. Egqiba call ndibuze uba kwenzeka ntoni, athi khonto like azondixelela yona ucela ngakwati yabo. Ndiyoshaba ndizokwati kwenzeka ntoni. Athi yena unomntana omncinci. Ndithi hayibo unomntana wena since when yabo. Athi naye bengayazi unomntana omncinci, and ke ngoku ubaby mama like unedrama ngoku bemshawutela uba makazise ukutya komntana. akafuni sendelwa mali, ufuna lo mfana athenge ukutya komntana akuse phaya yabo. And I was like yo hayi sana akho nto ndingayithetha mna ngendawo, like ngendawo kwizinto zakho nobaby mama wakho ngendawo. Qomba yandiqhela ne nyani umfana anantike ahlambe ahambe eShoprite ayothenga ukutya komntana nje endlini azizondibona xa like sobe nesithethe xa ebuye, because uyashouta and apparently umntana akananto yakutya yabo ukudala ilamba. Qomba okay ngoku ahambileyo ndihlambe nam hlale phezu kwebhedi ndithathe iwallet yakhe, because wayishiya iwallet wathatha ucash. Ndithathe iwallet yakhe ndiclearishe ikhathi yam yakashini, mase bendithembise inantika ebendithembise ishopping. Ndiclearishe ikhathi yam yakashini, I think it was 6,000 and something, 6,000. And then ndithathe ibhegi yam ndime endleleni ndimise umnwe ndihayike ndigoduke yabo. So apha endleleni ndimtextele uba like imali angabe eyibuza like ndim ndenze i-shopping esibabe sithethile yabo. So afowuni ke ngoku ndiseteksini ndithi no like uzandijamela iseteksini ndilinde ndifike endlini yabo. Hayi nyani ndifike endlini ndimfowunele ngoku nokwam buza uba uthini mfana. Athi uba ke ngoku kutheni ndizawuthatha imali engaka. Xa ubungandiphi imali mos and bendingayazi noba uzondipha malini yabo, so ndithathe le mali ndiyidingayo mna yabo. Athi yena okay akho ngxaki but uzophinda uze nini apha uzaphinde uze nini apha like siright thina. Ndithi no asikho right wena unomntana wena akho nto ndingayithetha nomntu onomntana mna yabo. So iphelile ngoku like phelile uba iphelile, sagqiba ndadropa i-call and then that was it. But ndaphinda ndadibana naye wethu but nje hayi akho nditheni yabo.